Nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tug, zoo sab uas hnub no tau rov qab los ntsib mej hab. Hnub no dlaim video, dlaim topic no kuv yuav los tham txug qab tshuaj yas mab los yog qab tshuaj neeg. Tam sim ua ntej kuv yuav pib ntawd kuv yuav xaav los tham ob peb yaam, es kuv mam li mus tham qhov video no los thov txog hav zaam lub txim hab. Kuv mus pum ib txha brother qab hab kuv tub tham yaav tag lug rua mej lawm has tas you guys have to be patient. You guys have to know how to feed your bird and what type of feed you need to feed your bird, your baby chicks, okay, until they reach maturity. Kuv pum ib txha brother qab mej pub cov qhauv Palm Barrel growth booster hormone commercial qhauv no, los yog mej yuav cov qab turkey feed 28%, mej pub rua mej cov me nyuam qab hab mej ntse qhauv tom mav rua noj xwb, es mej tsis muab tso free range, mej muab kaw pob tawb li kaw cooj xwb ces qab ceg tuag taag, qab ceg puag taag li, qab zuav ceg taag li. Kuv tub qha qha mej los mej pheej tseem tsis ua li kuv has hab mej pheej tseem ua li mej xaav xwb. Mej xaav tas mej ntse qhauv tom mav txhua nub rua nwg noj, ib nub ntse ob peb lwm kom nwg noj tsheej txa tsheej txa puv nkaus puv nkaus txa. Mej ua no ces mej destroy mej tus qab xwb na brother qab. Okay, yog mej yuav ua li no no mas mej yuav tsum pub cov 16% protein hab 18 xwb os. Okay, cov 18 yog genetic tsis zoo, ces tseem puag tseem tuag ceg hab na, lem ceg saav ceg hab na. Okay, zoo li peb nyob Oklahoma, kuv yawm txiv cov txhab laug puab cov Moob Hawj puab peb yuav cov pig grower cov 18%, puab ntse qhauv tom mav rua noj ib nub mas ntse plaub tsib lwm li, ob peb lwm li. Thaum tus qab tav kag qab, qab ceg nkhaus taag tuag ceg taag, qab zuav ceg taag. Okay, cov no tseem yog cov 18% xwb. Imagine mej ntse qhauv tom mav rua noj li cov turkey feed 28%, li cov qhauv peb yuav barrel tom mev, cov growth hormone booster commercial qhauv na, qab tuag ceg taag li na. Okay, nwg muaj ib qho way mej yuav ua, mej yuav ntse qhauv hab mej pub cov qhauv booster barrel peb yuav tom mev no no mas, mej yuav tsum tso, yog mej pub mej cov me nyuam qab hab cov stag tupella mas peb tsis khev na, rua qhov peb nwg breeding peb tsis muab sib ncaws na yom. Txawm nwg tuag ceg los tsuav nwg tseem nteg qai tseem breed tau xwb. Tab sis kuv has tus laug peb yuav tu coj moog sib ncaws na, okay. Mej yuav tsum muab tso free range los, okay. Yog mej pub cov qhauv booster es kuv qhab mej mus yuav tom mev cov barrel no, los yog mej pub cov turkey feed li whatever, 22% up protein, mej yuav tsum muab tso free range na. Thaum dlaug kag no mas mej muab tso lub pob tawb me me aiv, cov pob tawb aub li kuv qhab mej no, until nwg muaj ib hlis los ib hlis and a half ces mej mam muab nwg tso tus maum tso nwg tawm es nwg free range, okay, until tus maum tsis coj nwg lawm los yog until nwg muaj tsib hlis nwg nqus nqaaj kag na, nwg sab ceg kag na es nwg tsis sab ntxiv na, ces mej mam muab nwg hloov qhauv, mej mam muab nwg txhom kaw, mas mej tus qab ho tsis tuag ceg hab ho tsis saav ceg na. Okay brother qab, kom nwg exercise taag nub, txhua nub txhua nub dlha xawb kaab noj hab noj nyom hab noj qhauv, cov qhauv high protein no mas nwg txhaj tsis tuag ceg na. Okay, mej ntse qhauv rua noj los tau hab ib nub mej ntse ib zag ob zag los tau, tab sis nwg yuav tsum nyob free range los li lub vaaj lub duj li no los nwg ho tsis tuag ceg na. Zoo li kuv tug no xwb ne, kuv cov no xwb kuv pub cov qhauv barrel es tab dlaaj booster growth hormone no koj seb ceg tub tsis khov li, nwg ceg tsis tau xiam na. Tab sis nwg ceg tsis khov los yog kuv tseem pub cov no kuv muab nwg kaw ces nwg, kuv tsis tag tus qab no tus career, qhov career ces taag li os, saav ceg li os. Okay, es kuv los tham no xwb kom mej lub paaj lub has tawg na. Kuv paub tas sawv dlawg yeej xav xaav kom sawv dlawg cov qab luj sai sai hab tau cov qab luj luj xwb. Okay, yes, tsis has mej tsis has kuv li, I want it like that too. But you have to know what you doing and what you get yourself into. You gonna damage your bird, okay, the legs. Okay, so you have to free range them, okay, until they finally grow, reach the, puab qhov maturity, qhov height na, okay, grow height. Ces thaum no mej mam hloov qhauv mej muab puab txhom kaw, okay. Ntawm qab tuag ceg kuv qha li no xwb. Kuv tham li no xwb. Kuv yuav luag mus tham txuas qhov cov brother qab es muaj cov qab Superman no, yog vim cas puab haj pheej swb tej thaum no. Cov brother qab es muaj cov qab Superman no puab muaj nyaj txaus no, puab tsis need to ntaus kom tau nyaj puab nplua nuj li cas na. Kuv muab has ob peb tug brother qab xwb los txhom mej has zam txim. Zoo ib yam li qab Pov Vaj PV na, los yog Mac Li na. Puab cov no muaj qab Superman tag tug na, puab yeej never swb mej ib zag li na. Hab puab cov no muaj nyaj txaus lawm na, puab tsis ntshai nyaj na. Mej has kom PV hab Mac Li puab ntaus ib teg 100 phaav 200 phaav puab muaj nyaj, puab ntaus 300 phaav puab ntaus laib lawm. Mej ntaus puas laib no? No. Has txug nyaj xwb PV hab Mac Li puab cov no puab tsis need nyaj na, puab tsis ntshai nyaj na, puab muaj nyaj txaus lawm na. Tab sis yog vim cas puab haj pheej swb puab muaj cov qab Superman no na? Mej txhob zoo sab, puab swb because Tswv Xyaa hab Donald Duck has kom puab swb na. That's how the game works in the qab cartel world. You can't always win. Yog koj tsis ua li puab has, yog puab tsis pub koj play cov game no, puab tsis pub koj tau qab Superman xwb na. So you have to win some and lose some. You have to win like three quarters and lose one quarter. You can't win 100%. Okay? That's just how the qab cartel world works. This is how Tswv Xyaa, my brother, hab Donald Duck, kuv tus tub Yexus, Superman, Elon Musk na. This is how they want it, and this is how the game's gonna work, and this is how they play. Okay? That's why mej has pum sometimes PV puab ho swb los yog Mac Li puab ho swb na. Okay, mej txhob zoo sab rau mej yeej os. Puab muaj qab Superman na, mej puas muaj qab Superman na? Kuv nug mej no na, okay? So the reason why puab swb na because Donald Duck hab Tswv Xyaa has kom puab swb xwb na, okay? They could coach the bird and they could telepathically tell the bird to lose or play however they want because they got a qaib Superman, okay? Mej txhob zoo sab, mej cov mej ntaus yeej li ib yam li mej ntaus yeej qab sawv daws, ntaus yeej Chico, Duck, White Dragon, Foom Yaaj, Jesse Yaaj, puab cov no PV, Mac Li, mej txhob zoo sab, puab cov no puab muaj qab Superman na, puab muaj nyaj lauj. Okay, mej paub haus ua cas puab muaj nyaj na. Okay, peb dlha hauj lwm qab nrooj xwb na. Okay, peb haj muaj nyaj na. Okay, but anyways, puab cov no muaj nyaj txaus na, puab ntsov txaus na. Okay, puab muaj qab Superman tag tug na. Okay, kuv nug mej tas mej puas muaj qab Superman, mej ntaus yeej puab tug qab Superman na. You know why they lose sometimes? Because that's how the devil wants, and that's how the game is gonna work. Mej saib zoo ib yam li cov MMA, WFC, NBA, NFL na, cov team, they cannot always win. They have to win some, lose some, okay? Mej saib zoo ib yam li thaum Floyd Mayweather hab Manny Pacquiao ob tug ntaus thaum 2014 los 15 na. Floyd Mayweather yeej ntaus tsis yeej Manny ib zag na. Npam mej pum hau thaum ob tug txhaj zag sib ntaus hov, Floyd twb tsis ntaus na, Floyd nws muab Manny khawm ces khawm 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 ces Manny sab sab ces Floyd mam ntaus ib teg, ces nws yuav noj qhab nias hov xwb na. Yog ib tau ib ob tug sib ntaus tas mas na, offense tag mus li thiab na, ces Floyd Mayweather tsis ntuav ntshav xwb, rua qhov Manny Pacquiao nrawm thoj hov na. Yeah, Floyd muaj muaj zug tab sis nws qeeb qeeb ne, nws ruam ruam ne. So puab yuav tsum mus play qhov game no kom Manny swb xwb na, okay? Tsis has game professional sport, game li peb tso qab sib ncaws los whatever games, we have to go by the cartel, okay? We have to play by their rules. My way or the highway, okay? Mej tsis muaj qab Superman, mej tsis nyob puab cov cartel, mej tsis paub na, okay? That's why mej ntuav ntshav tag mus li xwb, okay? So kuv xav qha no rau mej na, okay? Kuv yeej paub leej twg muaj qab Superman na, li cov tuab neeg kuv has no xwb na. Kuv paub tas puab muaj qab Superman rau qhov puab tuaj yuav qab no kuv hab nqa qab no kuv xwb na, okay? So qha qhov tshuaj no rau kom mej paub na, okay? Yog mej ntaus cov team no ces puab xav yeej mej thaum twg, tus qab twg los puab yeej tau li na. The only reason why sometimes puab swb rau mej los thais rau mej because they were told to do so. That's why when they play their bird, they telepathy their bird to lose. Okay. Qha ntawd rau mej paub kom mej lub hlwb txhob taj taj, kuv twb qha npaum no los mej lub hlwb tseem taj npaum no na. The game is rigged, 100%. It's all by control design. Okay. Mej tso qab los tsis tawm qab ej li na, tawm qab khib nyiab qab tua noj xwb na. You guys all know that. Okay. Kuv tham li ntawd xwb. Mej txhob yuav qab import na. Okay, mej mus yuav qab los mej yuav tsum sib ntseeg sab tag tag hab mej yuav tsum mus yuav kag tom puab lub farm no. Es yog mej yuav kim kim mej coj mus tso tsis ua, yog puab muab tus qab clone rau mej xwb na. Yog ib tug qab phas puab muab pauv los lim tus qab thaib puab muab pauv zoo tus hauv rau mej xwb na. Okay. Kuv twb qha npaum no los mej lub hlwb tseem taj npaum no, mej tseem ruam npaum no hab mej tseem tsis ntseeg kuv, mej tseem tsis ntseeg mej tsob qab, mej tseem mus qhuas luag tsob qab sab nrau xwb na. You know, ntshe mej ho xav tau lub koob lub npe xwb na. Okay, brother qab. Okay, kuv tham li no xwb. Okay, tsuas mej pheej ua tej lub ruam ruam no kuv pum kuv ntshaav sab na, you know. Los kuv qha tag nzug los mej pheej ua mej lub qub li ne. How stupid can you guys get, you know? Mej tseem ruam tshaj npua hab na, yog mej naj nub ua li no los kuv twb qha sawv dlawg twb paub los mej pheej tseem zoo li lub cub tawg es kub kub los mej paub hais tias mej tsij teg rua huv yuav hlawv yuav kub mej teg los mej pheej tsij tag nzug li, mej hlawv mas hlawv los mej tseem tsij tag nzug li hab ne. Mej lub hlwb taj npaum no na, you know. That's why kuv hais mej tias you guys don't wanna accept the truth. You guys wanna believe the scammers. You guys wanna get raped and robbed. Mej xav mas tshij mas dlaag xwb na, mej ntseeg cov zaab dlaag xwb na. That's why mej ho ua neej rov quav na, you know. Kuv chim chim kuv tsis tshev mej los thov mej has zaam txim hab, tab sis mej lub hlwb taj dhau na. Mej twb tsaug dlaag los mej tseem mus yuav dlua hab, tsaug dlaag los tseem mus yuav dlua los hab ne. Es mej lub sab tsis nqeg no ne, zoo mej cov haus yeeb haus tshuaj hab moog casino na, mej paub tias mej ncav npaum mej tsis nplua nuj tsis yeej zag, mej khwv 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 khwv, nyuam qhuav tau kag dlaim tshev xwb coj mus ntsij kag kom rua lub machine kom mej cov nyaj pais tag, mej lub sab txhaj nqeg mej has lug tsev ne. You know, los mej dlaim next paycheck tau los mej tseem rov qab coj mus ntsij lub machine lub casino kom pluj kom tag mej lub sab txhaj nqeg li ne. You know, mej ces zoo li cov tuab neeg txiv txaj xwb mas. Okay, so kuv tham li ntawd xwb. Okay, ntawm cov qab dlaim video kuv yuav muab hu tias qab Superman pill no, okay, los yog qab tshuaj yas mab. Hnub ib kuv mus pum dlaim video qab sawv daws show rua mej cov tshuaj dlub dlub na, ib lub dlub dlub li no na. Cov ntawd yog tshuaj yas mab na, los yog tshuaj neeg na. Cov no puab mej order tim Thaib teb tuaj xwb, los yog saab Nplog teb, saab Thaib teb no puab txhaj ua txhaj muaj xwb na, okay. No mas, that's the best way to go about it, because mej pub cov tshuaj yas mab no ces tus qab lub noob qais tsis yaaj na, ces mej tseem breathe tau tus qab na, okay. Tab sis mej pub nto peb zag xwb tus qab puag los, okay. Kuv paub cov tshuaj no thaum 1998 kuv lug rua Fresno no kuv tus cousin Pov Haam na, yog mej ntaus qab lub caij ntawd ces mej paub Pov Haam no yog Tshuas Ntxaij Haam no, okay. Thaum no Tshuas Ntxaij qheb ib lub 7 nyob ntawm Kings Canyon hab Fowler ntawd, across from 7-Eleven and Walgreens, northeast corner right there. Peb ib sim ntaus qab ntawd hab peb ua teb ntawd na, okay. Ces tom qab no ces pum liv pheej tuaj tuaj ces puab muab qhov no kaw lawm ces Tshuas Ntxaij Pov Haam txhaj mus qheb ntsaag Fowler and Jensen ntawm npog kuam muag Yias Muas ntawm npog los puab lub tsev ntawd, okay. Ces peb txhaj mus ntaus no tom qab no ab mam tsiv mus rua Wisconsin mas mus rua Oklahoma. Ces kuv mam tsiv mus tod kuv mam rov qab ntsib aib tod hab. Okay, so nim no kuv tus cousin Pov Haam nws muab show kuv mas cov thaum ib nws muab show kuv mas me me aiv dlub dlub luj li lub Advil xwb na. Tab sis nws qha rua kuv has tas cov no no mas mej pub ntau peb zag xwb qab puag li os, okay. Hab ua rua tus qab crazy los, okay. Mas qab muaj zug heev na, nws lub power mas double triple li na, okay. Qha ntawd rua mej paub cov hnub qab sab down muab coj los show rua peb, tab sis cov hnub qab sab down muab show rua peb no mas nws lub luj na, cov ntawd it's too much. Yog mej yuav pub no mas mej yuav tsum muab txav in half na, mej yuav tsum muab ib lub me nyuam txav txav tshuaj na. Kuv pum nag maum puab txav txav tom hauj lwm tom pharmacist na, es lub txav txav no mej tau muab ib lub me nyuam txav txav cov tshuaj split in half, muab lub tablet txav in half no, ok. Txhua hnub qab sawv daws has mas pub ib lub xwb qab ncaws plhu dlub taag na, because it's too much for the bird. Txawm qab luj luj los mej ncaws ces ib plag ntshav npuj tuaj muaj zug ces tus qab plhu dlub taag ces ua rau tus qab ncaws tsis laib hab, ua rau tus qab yuav tuag, because it's too powerful. Hab mej pub nto peb zag xwb mej tus qab puag lawm os, ok. This is the best way to go about it. Nws better tshaaj li injection steroids na, ok. Mej cov mej nyam nyam pub tshuaj rau qab no, ok. Qha no ntawd rau mej. Kuv ntseeg tau tas cov no, either mej moog, mej paub cov tuab neeg pheej moog import qai moog sab ntug tim ub ces puab moog yuav lug, los mej moog yuav cov taj laj Moob xwb mas, los mej has kom cov tshuaj Moob moog tshuaj taj laj khib nyiab, cov taj laj Moob moog tshuaj na, kom puab nyag yuav order tuaj rau mej xwb mas, ok. Cov ntawd mas nws take time, zoo ib yam li hmo no mej yuav mus ntaus qab ces li thaum 4, 5 moos tsaus ntuj mej mam pub, ces mej mus ib hmos kaav ib hmos kaj ntug na, ok. Tab sis mej moog mej txawm xaav tshuaj los txawm pub cov tshuaj no, yog mej mus ntshav tsis tau maj ces mej rov qab lug mej tsum tau muab mej rov qab ntaus ib dlej los ob dlej peb dlej los muab paav kaug paav ntshoob tub tub muab tso ncaws kom thim cov tshuaj no mej tus qab tsis puag na, ok. Yog mej tsis muab ncaws ces mej rov qab puag li os, ok. Qha ntawd rau mej paub, this is the best way to go about it, better than steroids injection. Rau qhov yog mej injection cov steroids no ces, ces nim no mej rov qab noj qab yaaj ces mej tso me nyuam tsis dlaug hab mej rov qab haj yam puag, ok. Either way yeej puag li, tab sis cov tshuaj lub no tej lub tej lub tshuaj no ces nws better dlua, ok, but it's gonna take time to consume and to kick in, ok. Brother qab tab sis mej yuav tsum paub na, ok. Yog mej tus qab cov qab me me aiv no mas mej yuav tsum muab txav li ib half li, a little bit, ib half, ib quarter li, one third no xwb, ok. Pub rau mej tus qab xwb, tab sis mej yuav tsum pub li thaum 4 moos, 5 moos, 6 moos tsaus ntuj hov ces 10 moos rau 12 moos hov ib tag hmo mej mam coj mus ncaws ces kom cov tshuaj nws kick in na, ok. It's gonna last you like 10 hours, ok, 10, 12 hours, so mej yuav tsum pub li ntawd na, ok. Es nws mam slowly kick in hab mej yuav tsum muab split os. Cov hnub qab sab nraag sau mas puab muab ua luj luj lawm, tab sis cov original thaum ub kuv tus brother, kuv tus cousin Pov Haam sau kuv mas nws me me aiv li cov Advil xwb os. Hab nws zoo li lub Advil tab sis nws dlub dlub na, ok. Cov no puab saab Thaib teb los yog saab Nplog teb puab hu ua tshuaj neeg na, ok, los yog tshuaj ya mab los yog tshuaj ya npab lawm. Tom qab lub original name mas hu ua ya mab no, tshuaj ya mab los yog tshuaj neeg na, ok, cov meth na, cov crystal meth na, tab sis this is a different type of crystal meth, ok. Es puab muab ua rau tej lub pill na, ok, tej lub tablet lawm. Ok, cov no mas you get the strength of two or three times the strength. Ces kuv ib cousin has kuv no puab siv hab kuv hnov cov cousin nyob tim Thaib teb tim qhov tsua puab siv no mas koj noj taag xwb koj muaj muaj zug, cov nab ntsab ib puas phaum ib puas phaum mas koj khaws pick up, pick up, koj muab kwv ntawm koj lub shoulder, it's like nothing, you know. But koj noj ntau tshaaj peb zag xwb koj vwm ces koj pheej lam tas koj quas puj mus dlev nraug nraug li ub no koj mus ntaus mus tua tuab neeg li os. Ok, yog tuab neeg noj ces ntau tshaaj peb lub xwb koj xiam hlwb li os. Qab los ib yaam na, koj noj ntau tshaaj peb lub, koj muab pub peb zag xwb koj rov qab puag li os. Ok. Rua qhov kuv paub li ntawd, rua qhov kuv muaj cov tuab neeg nyob tim qhov tsua Thab Khampauj hab Thaib teb puab siv cov tshuaj ya mab ya npab no na, ok, los cov tshuaj neeg no no, ok. So cov nub qab sawv daws muab coj los sau ces cov no yog tshuaj neeg los tshuaj ya npab los yog ya mab na, ok. Es qha ntawd rua mej paub hab mej yog mej yuav yuav mej contact ces raws li kuv paub ces mej yuav tom cov tab laj Moob mus tshuaj hab cov tuab neeg mus mus import saab tim Thaib xwb mas, ok. Ntawm cov tshuaj ya mab ya npab no kuv thaam no rua mej hab vwj zoo heev na, ok. Yog kuv yuav xaav tshuaj hab kuv nim no yuav pub cov tablet tshuaj no, kuv xoom pub cov tshuaj tablet no, ok. Hab nco ntsoov tas mej yuav tau moog yuav ib lub me nyuam txav txav split tshuaj na, Cov tablet hab mej mus yuav tab laj los kuv tsis paub puab mus the pharmacist na. Mej tau mus yuav mej muab split na, ok. Cov zoo li nub qab sab las saum ho mas luj dhau heev lawm, mej yuav tsum muab split pub half xwb na, ok. Rau qhov nub qab sab las has nws muab pub ua ncaws no mas qab plhu xav tag ntsuab tag no mas because it's too powerful. Ces nws muaj zug dhau ces thaum nws npuj tuaj ua rau mej cov qab plhu xav tag li ces nws twb tsis muaj zug ua tau paj hab ces nws twb ntaus slide hab ne, ok. Ces nws zoo los hauv na, ok. Es mej pub cov ntawd los yeej zoo tshaj li mej xaav tshuaj na, ok. Yog mej tseem xaav tso me nyuam na, ok. Tus qab yeej puag lawm tab sis qhov yog benefit mej ces nws tseem muaj phev xwb na, ok. Ho mej xaav tshuaj ces mej tus qab yuav phev yaaj taag li os, ok. Mej tua pov tseg xwb, ok. So ntawm qab tshuaj yas mab ces kuv tham li ntawd hab cov brother qab muaj cov qab ej pheej swb, cov qab Superman pheej swb ces puab tsis yog swb los puab swb politics li ntawm qhov gameplay xwb na. Tus tswv tsis swb, tus qab tsis swb, rau qhov puab muaj qab Superman na, ok. Npam puab swb los ntawm qhov politics, qhov game xwb na, ok. Es qha ntawd rau mej na, ok. Peb mam sib ntsib rau lwm lub kav xev, nyob zoo mej.